المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة زين المعلم عقيدة الأعوى ورود النبي بسم الله الرحمن الرحيم سلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين أبدأ بسم الله والرحمن وبرحيم دائم الإحسان فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة هو موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقيم غني وواحد وحي قدير مريد عالي بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات 7 تنتظم وقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم والكلام الاستمار بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانة بالصدق والتبليغ والأمانة وجائز بحقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض اسمتهم كسائر الملائكة والمستحيل ضد كل واجبين فضل 50 بحكم واجبين تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق اغتنمهم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل وإسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب احتذى شعيب هارون وموسى واليساع ذو الكبر داود سليمان اتبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم من دعوى عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام فالملك الذي بلا بن وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير وراقب وكذا عتيد مالك ورضوان كذا 4 من كتب من تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحب الخليل والكليم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه تسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب كل ما كان به من العجاب خاتمة بذكر باقي الواجبين مما على مكلف من واجبين
نبينا محمد قد أرسل رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب هاشم عبد نبي ينتسب أمه آمينة الزهري أرض عنه حليمة سعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة مدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاده فمنهم 3 من الذكور تبهم قاسم عبد الله وطيب وطاهرا بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة خديجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما سلطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية مقسم زكاة رضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية المؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعباس كذا عماته صفية ذات اعتذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسرائيل عروج للسماء ترابا كلما من غير كيف وانحصار وامطرت عليه 5 بعد 50 فرد وبلغ الأمة بالإسراء وفرض 5 بلا افتراء قد فاز صديق بتصديق له وفاله وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمى لصادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل وصحبه وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل ذي الجمال تاريخها لحي غر جمال سميتها عقيدة العوام من واجب بالدين بالتمام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لعذرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم على سبيل هذا الرتب بيد صحبه لحاضر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك الحمد يميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك الحمد يميت على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك الحمد يميت على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل سلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا. رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. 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 يا ذا الجلال والإكرام
أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين ظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا خطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحاب الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة لرسولنا وحبيبنا وشفينا ورسولنا محمد عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته ويغفر درجته من الجنة وينفعنا بأسره من وليعنا في الدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبه ويرزقنا محبا ويتوفنا على منته ويصلنا في زمرتهم ثم بدرسنا بقي مقادم محمد وعلى رسل يبوريه ويقول عليهم أجمعين ويغفر لهم يرحمه ولدرجته من الجنة وينفعنا بأسره من وليعنا ما نفعنا في الدنيا والآخرة صلى الله عليه وحبيبنا وعبدتنا صاحب رتيق بنا سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي
أحد رسل وبره وزب القوك عليهم أجمعين الله يغفر لهم ويرحم يولي درجة في الجنة وينفعنا بسلم النور معنا في الدنيا والآخرة ثم الفتح إلى الروح الأرضية والسلام والأمة الرشيد إلى الروح والدينا ومشيخنا ومعلمنا وزب القوك علينا أجمعين الله من أرواح ما تهذب من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الله يغفر لهم ويرحم يولي درجة في الجنة وينفعنا بسرور من وري معلم في دين الدنيا والآخرة وبدأ تقبل وتمام كل سر مأمول وصلح شيئا ظاهرا وباطنا في دين الدنيا والآخرة دافعنا كل شر جلب الخير لنا ولوالدينا ولأحبابنا ولمشايخنا في دين وعلى الرب وأرضا يدعنا يولي قلوبنا وقالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والمجد على دين الإسلام بالمحن والامتحان وجه سيد ولعدنا ولكل صالح على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عن كلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تأتيك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيفا لم يزل طبنا بما نزل إنك لطيف لم تزل طبنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل طبنا بما نزل كلطيف لم تزل طبنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل طبنا بما نزل كلطيف لم تزل طبنا والمسلمين. الفتح لرسول الله ونعد الأولي وصلي من ولا جمع عليه الأصبي إلى قصور الرحسن خارج الكبرى بسيدتنا فاطمة زهرة بن الحسن سن الحسن سن الحسن وزري المجمع وسلم وبراهيم أن الله يعلي درجة في الجنة وينفع النبي بعلم يميدون بسر من نورهم ويعد علينا من بركاتهم ويغفر لنا ولهم يلحقنا به بخير العظيم وعبي وابن وسعادة ومعنى بركة. وأن الله يرزقنا ورزق الأسباب والأرواح والمشقة والأرضين نصنع على تبعات ويعزبنا ويحفظنا بجهم عند الله في دين الدنيا والآخرة. وأن الله يشفينا جميعا مرضانا من الأمر ورزقا شفاء عاجلا شفاء غير وضع سقما. وأن الله يبلغنا زيادة الحرام من الجبر لنسوك. أن الله يجعلنا غلبنا دون جماعة المؤمن المسلم وصيرة من سقيم على الطاعات وعن المعاصي والمخالفة وأن يقضي حاجتنا ويسر أمور الدنيا والآخرة ويهون عليه على سكرة الموت يختمها من سوء خاتمة بشفاعة سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية بحول سيدنا خديجة صاحب الكرم والاستقامة شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي عز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود عنصر الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود. والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته
وتابعيه من أهل ملته وسيدتنا خديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده بدعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد فهذه نفحة نبوية وفيوضات ربانية جرى بها القلم في بعض مناقب سيدة خديجة أم المؤمنين، أعاد الله تعالى علينا وذريتنا والحاضرين من بركاتها، مدنا وإياهم بأسرارها ونبحاتها، اللهم آمين يا رب العالمين. Semuanya halaman berapa? Ya, lanjut. ولدت رضي الله تعالى عنها قبل مولد النبي صلى الله عليه وسلم ب15 عاما، وهي الدرة الثمينة الطاهرة الرزينة دوحة المجد الطيبة البراع وشجرة البرد اليانعة الأفراد والمجموع السابقة إلى الإسلام والدين والأخرى، السيدة الجليلة خديجة الكبرى بنت خويلد ابن أسد ابن عبد العزى ابن قسين الأسدية، تجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم في جده قسين الذي جمع القبائل القرشية، وأمها فاطمة بنت زائدة ابن الأصم من بني عامر ابن لؤي ابن غالب، فأكرم بهذا النسب الطاهر الذي ونسب أشرف الحبائب. فكانت رضي الله عنها أكثر قريش مالا وأعظمهم شرفا وجمالا، وكانت تستهجر الرجال وتضاربهم بشيء معلوم من المال، وكانت تدعى في الجاهلية بالطاهرة لطهارتها وصيانتها وما لها من المزايا الفاخرة، واشتهرت تلقيبها بالكبرى لعظم شأنها في المعاهد الأخرى، وهي بذلك أحق وأحرى، كيف وهي معدن السادات والكبرى. وقد أراد الله تعالى لهذه السيدة الطاهرة أن تجمع بين شرف الدنيا وعز الآخرة، فوصلت إليها أخبار سيد المرسلين وأخذت تتعرف عليها بتدبر وتفكر يقين، ورأت أنه المجمع على فضله المبين، وأنه المشهود له بأنه التقي النقي الأمين، وأنه الصادق المصدق والكريم الذي لا يلحق ولا يسبق، وعلمت أن معاملة مثل هذا ناجحة، ومتاجرته إن شاء الله رابحة، فما كان منها إلا أن بعثت إليه وعرضت مشروع التجاري عليه، وهو أن يتجر لها في مالها وتعطيه أفضل ما تعطيه لعمالها، فقبل ذلك عليه الصلاة والسلام، وخرج بتجارتها من البلد الحرام قاصدا بلاد الشام، وأرسلت معه ميسرة الغلام وأوصته عليه وأمرته أن يكون قائما بخدمته حق القيام، وقضى محبة النبي بقلبه حتى أخذ بعقله ولبه، وخدمه فأخلص خدمته، وصحبه فأحسن صحبته، ورأى بعينه شيئا من أسراره، وسمع بأذنه ما سمع من أخباره، ومن ذلك أنه كان يرى في كل تلك المدة القصيرة سحابة تظلله دون الجمع في وقت الظهيرة. وقيل فيما روي أنه كان يرى ملكين يظللان سيد الكونين، فمن ذلك ما حدثه به الراهب. وقد رأى أشرف الحبائب نزل تحت شجرة هناك، من هذا الذي يفوق بدر الأفلاك؟ فقال ميسرة هذا رجل من الكرام من أهل البلد الحرام. فقال له الراهب وهو
واثق مما يقول ما نزل تحت هذه الشجرة إلا نبي أو رسول. اللهم انصرنا بحق الرضوان عليها ومدنا بالأسر التي أودعتها لديها. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سيدتنا خديجة ولية الله رضي الله عنها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Doa halaman 38. وحيث تشربت الأسماع بذكر أخبارها وبيان فضائلها ونشر آثارها حسن منا نختم ذلك بالدعاء متوجهين إلى الله رب العالمين قاصدين مخلصين قائلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما مننت على سيدتي خديجة بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلمته وحجته فتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الأوفر والنصيب الأكبر ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها وانشرنا بزمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأورنا حوضه واسقنا بكاسه وانفعنا بمحبته وتب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلوى والفتن ما ظهر منها وما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا أم للبتول بشراك باتصالي البشارة بجنة العالية بشرى لك البشارة بجنة العالية بشراك بالأمين فأنت بالأمن طال لك الأماني رويا طال لك الأماني دنيا وأخرويا قد فزت بسلامي من ربنا الرحيم وجنة النعيم في غربة باهية عيمي في غربة باهية غربة عظيمة من قاصب كريمة دار بها كرامة
بشراك بالعطية دار بها كرامة بشراك بالعطية يا أفضل النساء حقا بلا امتراء كم لك من سناء وربنا راضيا كم لك من سناء ديا وكم لك الآيات ما يعصيها مددي بيضاء بلا سواد تسخو بها ساخيا بيضاء بلا سواد ساخيا آمنت بالبشير والناس في القبور رزقت بالذرار تحظى بهم ثانيا رزقت بالذرار تحظى بهم ثانيا يا ربي فارضى عنها وأجزلا عطها وصل يا إلها على النبي وفيا وصل يا على النبي وفيا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا في نفع أو ضر ولو بعوضة ونملة وقملة وأكلة وشربة وأنا أعلم وأعتقد أن ذلك كله بك ومنك وأستغفرك لما لا أعلم وأنت أعلم به تبت لوجه الله الكريم من كل وصف ذميم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب العالي العظيم سيدنا محمد الهادي صاحب الصراط المستقيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله حيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله محمد رسول الله يا الله يا الله الله يا الله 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 ياهو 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 هاهو لا وجود لغير ذات المنزه عن الشبهات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا الهوان والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا لطيف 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 يا لطيف
لطيف يا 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 لطيف الله لطيف بعبده يرزق من يشاء القوي العزيز الله لطيف بعبده يرزق من يشاء القوي العزيز الله لطيف بعبده يرزق من يشاء القوي العزيز يرزق من يشاء القوي العزيز الله لطيف بعبده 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 يرزق من يشاء القوي العزيز اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا بنا يا لطيف يا عليم يا خبير لا اله الا الله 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 سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم بحق هذه الكلمة الطيبة وبحق من تلقاها من الروح الأمين الأكرم إذ نزل بها على قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فبهذا سند تصل خصوصا لمن هو في الولاية قدم نسألك اللهم أن تثبتنا على طريقك الأقوام وأن تدرجنا بسلك المنعم عليهم من كل مكرم يا رباه يا غوثاه يا من له القضاء والمحكم المبرم أن تجمعنا من بصدق إلينا إنتما بالمجمع الخاص وحشر الأمم حتى نسير منه إلى الموقف وما منا ما يتلعثم فامنحنا إذا حضر الأجر المحتم صحة الانتساب لكلمة التوحيد مع الشهود الأعظم وأن تتولى قبل أرواحنا كما توليت تعليما إذ كنا لا نعلم صلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد الشفيع بنا يوم المصلحة وعلى آله وصحبه ما قال موحد لا إله إلا الله ونطق بها وحكم إذ هي صراط الأقوام والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد نقطة دائرة الوجود وحيطة أفلاك مرق شهود ألف ذات ساري سرها في كل ذرة حياة العالم الذي جعل منه مبداه وإليه مقره ميم ملكك الذي لا يضاهى ودار ديموميتك التي لا تتناهى من نظرته فكان منصة لتجليات ذاتك وأبرزته بك من نارك فكان مرآة لجمالك الباهر في حضرة أسمائك وصفاتك شمس الكمال المشرق نورها على جميع العوالم الذي كونت منه جميع المكونات فكل منها به قائم من أجلسته على بساط قربك وخصصته بأن كان صلى الله عليه وسلم مفتاح خزانة حبك المحبوب بالأعظم سر ظاهر المكتم الواسطة بينك وبين الذي لا يرقى إلا به بمشاهد كمالاتك وعلى آله
الحقائق وأصحابه مصابيح الهدى لكل الخلائق صلاة منك عليه مقبولة بك منا لديه تليق بذاته تغمسنا بها بأنوار تجلياته وتقدس بها أسرارنا وترقي بها أرواحنا وتعمم بركاتها علينا ومشايخنا ووالدينا منك إلى يوم الدين مضروبة بألف صلاة وتسليم على السيد الأمين وآله وصحبه أجمعين ولك الحمد منك في كل وقت وحين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر بالتمام بالخير. قولوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وبالفتح يا فتاح عجل ذكرهما وبالعلم النابر يا علم قلوبنا اللهم اشهدنا باليقين يا قوي يا متين. دستور درسكم على سبيل النية به عنكم حشر فنادى فقال وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita diberikan taufik hidayah, panjang umur, sehat dan walafiat. Kita sama-sama dapat berhadir kembali di majlis yang penuh barakah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Fiqh Sabilal Muhtadin mengambil barakah karangan Datuk Kalabayai radhiyallahu anhu. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana fi zumrati fid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidah. Apabila dikata pada air itu banyak maka yaitu 20 atau lebih. Dan apabila dikata air itu sedikit maka yaitu kurang daripada 20. Jadi bila banyu kumpulannya lebih daripada 20 itu termasuk kategori banyu banyak. Bila banyu kurang daripada 20 termasuk kategori banyu sedikit. Nah itu aja intinya faedahnya tuh. Bila banyu banyak itu bebas kita menggunakan campur apa aja tidak apa-apa karena banyak. Tapi bila banyak sedikit kurang dari 20 kita harus berhati-hati, jangan musta'mal dan jangan kena najis. Digunakan apapun bila musta'mal dan kena najis maka kada suci, baik itu babasuh bakami, bahira, berwudu, mandi dan sebagainya karena banyunya kurang daripada 20. Bila lebih kada apa-apa. Berapa 20 itu kurang lebih 200 liter. Jangan kurang, jangan lebih. Nah, bila 200 pas dicebok setibok, berkurangnya seliter. Jadi ya kalau itu lebih pada 200. Nah itu ya. Saya mengira 200 liter itu yang pajanannya. Lebihan pulang-pulang kayak ukurannya, sadang-sadangnya. Bila banyu kayak apa sadangnya. Pokoknya 200 liter. Faslun, satu pasal pada menyatakan air mutlak yang makruh memakai dia. Nah air mutlak, air itu mutlak suci tapi makruh memakainya. Bila makruh itu biasanya ada mudaratnya. Nah apanya aja bila sesuatu hukumnya itu makruh itu ada penyakitnya, ada mudaratnya. Jadi hukum Allah Ta'ala itu ada apa jurang bahasa orang wahid yang ngarannya implikasinya.
Bila ini makruh kita gawin makruh itu maka ada mudaratnya. Termasuk air tadi banyu mutlak makruh memakai. Apa itu? Bermula air yang makruh memakai dia pada hukum syariat dengan karahah tanzih 8 perkara. Karahah tanzih itu artinya banyunya itu suci, cuma jasidin mengkawa jangan digawi. Nah, andai tagawi juga ada najis sahaja, cuma ada ipik sampingnya. Nah, pertama air yang sangat hangat, banyu nang panas, sangat hangat tuh nang panas. Bila pian wudu nang panas, panas melebihi panas. Mun panas di bawah teh dingin tuh aman aja. Mun pian pernah tulak ke hotel, di hotel itu kan ada banyu panas, ada banyu dingin. Nah, kalau pian mandi, nah hati-hati pian membuka kerannya tuh bila kebanyakan ya kepanasan luyuh. Pokoknya kepalanya kan ada warna abang, ada warna hijau. Nah, atau bila sebelah kanan biasanya dingin, bila sebelah kiri panas, nggak salah betul. Bila melebihi panas itu namanya makruh memakainya. Nah, karena makruh artinya ada mudaratnya. Minum ya terlalu panas, makruh. Nasi dimakan terlalu panas, makruh. Maka ada juga panas-panas. Apa panas? Bingkai panas-panas. Apalagi musim dingin. Nah, aman panasnya sudah dari Bapak jangan melebihi batas. Itu makruh di sini. Artinya panas nang terlalu, itulah panas nang terlalu. Artinya panas nang melebihi. Yang kedua air yang sangat sejuk, bahasa sidin sejuk, bahasa kiranya itu dingin. Nah, terlalu dingin makruh juga. Minum es itu minum es jangan terlalu dingin, asa es aja cukup ya. Ini kadang-kadang nang berjualan di sini banyak isinya. Isinya nah hibah pak. Niurnya kan ada beberapa hiris. Nah dingin. Isatru isinya aja hambar, warnanya mah habang, kayaknya harganya hambar. Nah, jadi jangan terlalu dingin benar, dingin lang sekadar dingin aja, jangan melebihi batas. Makruh jadinya. Beuduk itu juga dingin benar. Menyakawa ditahan, tapi kalau kau menahannya lang saat dingin itu boleh. Itu dianjurkan karena itu pahalanya menggugurkan dosa. Maksudnya banyu yang didinginkan gitu adalah itu kada boleh. Nah, jadi makruh. Karena menegahkan ia akan seperti rata air pada anggota atau karena memberi mudarat ia pada badan. Nah, ya kalau terlalu dingin memberi mudarat, terlalu panas memberi mudarat. Tiadalah tertentu karahah memakai air pada wudu, mandi dan makruh memakai dia pada badan mutlak. Nah, jadi terlalu dingin wudu boleh aja karena ke alam menyebabkan dingin, tapi geser mandi makruh ya. Makanya bila terlalu dingin itu musim dingin mandinya tuh campuri banyu panas supaya jangan terlalu dingin. Ya, ini sama ada dipakai akan wudu atau mandi atau lainnya keluar dari yang sangat hangat dan yang sangat sejuk itu air yang agar hangatnya dan sejuk maka dia adalah makruh memakai dengan dia. Ada yang sedang-sedang tuh. Jika dihangatkan akan dia dengan najasah atau jika dengan najasah mengelajah sekalipun. Yang ketiga makruh air yang terjemur, banyu nang berjemur di panas. Banyu dalam jidar diambil padu, diambil panas, berjemur seharianan. Panas banyunya, lalu kita kubuyakan. Nah itu makruh juga dipakai. Baik berwudu, baik mandi, baik bersuci. Amun pian kubur panas tu tak hajut pian bakamih tu nah. Bakamih tu panas pian kubur apa habar. Merijut seikungan. Nah, jadi jangan terlalu panas. Jadi yang terjemur adalah tapi terjemur nanti kan ada di dalamnya kriterianya. Terjemur itu asal jangan terjemur dengan benda besi, nah dengan emas.
Ada kita ini memang ada besi Jepang, wadah kita ini sudah terdiri dari plastik. Nah, lalu jadi makruh jadinya. Keempat, air yang di negeri Samud melainkan air pada telaga Naqoh. Nah, tapi ini ilmunya aja lah kita kan ada. Yaitu banyu nang makruh banyu di negeri Samud. Mana Samud itu kaum Nabi Saleh. Nah, kaum Nabi Saleh ini yang membunuh unta Nabi Saleh. Adanya kaumnya itu sangat jahat, memusuhi Nabi. Nah, jadi banyu di kaum Nabi kaum Samud itu kada boleh diduakan, makruh aja kita. Tapi ini ilmunya aja kita kada dari kaumnya. Yang kelima, air di negeri kaum Nabi Lut. Nah, Nabi Lut ini banget juga. Apa Nabi Lut? Kaum Nabi Lut ini kaumnya ini kada kepingin lawan jenis. Jadi aneh manusianya. Oh, ini ada aja masih lalaki hendak lawan lalaki, bibinian hendak lawan bibinian. Nya kada kepingin lalaki hendak bibini atau bibini hendak laki kada kepingin. Ini hanya sesama jenis. Nah, itu namanya kaum Lut. Lalu gawinnya itu disebut dengan liwat, namanya Lut atau liwat. Atau liwat itu talimbuak. Liwat itu kan talimbuak. Orang lagi dalam bini yang dihendak. Nabi Lut itu anak sidin banyak, bibinian bungas. Tawar sidin, ambil di sidin bini, pilih aja kada berjujuran, kada kepinginnya. Hendak sesama lah lelaki. Ada sampai ini. Ada kemarin terjadi peristiwa sekitar 2 tahun yang lalu kalau tidak salah. Terjadi pernikahan di Bali. Untung KOA-nya ini apa namanya teliti. Hendak ijab kabul sudah. Sekali dibuka, ternyata bibinenya itu lalakian. Berjilbab. Lalaki sama lalaki ya, la ilaha illallah. Tetamunya itu apa? Saat penasihatan. Aja umur penasihatan, baca doa ini sama suaranya. Lalaki bibi ini suara sama, muha kau diubah, kan? Muha kau diubah, lalaki kayak bibi itu kau diubah, tapi suara ngalih diubah. Nah, terjadi di Bali itu. Nah, kada jadi dinikahkan. Lalu sampai ada wacana diotopsi setiap calon pengantin, atau diotopsi bila hendak kawin diperiksa korongan, bila bibinan juga periksa bujur kada bibinian. Kalau bibinian ternyata utuh orangnya, laki sama lelaki atau bibina sama bibina itu terjadi. Nah, kaum itu namanya kaum Nabi Lut. Nah, di kampung itu ada banyak kada boleh kita menggunakannya makruh. Tapi ini ilmunya aja lah. Nah, ilmunya aja kita kada dari. Nah, itu yang dimaksud dengan kaum Nabi Lut. Makanya kaumnya liwat pengarannya. Sampai ini masih ada. Bahasa kita ini pengarannya ya LGBT. Nah, bahasa Arabnya ini LGBT. Keenam, air yang pada telaga Barhut. Nah, kada juga. Ketujuh, air pada bumi Babil. Kada juga. Kedelapan, air pada telaga Zarwat. Kada juga. Ilmunya aja. Demikian lagi makruh memakai tanah pada sekalian tempat yang tersebut itu akan tayamum. Nah, tanahnya gitu kada boleh juga kita bertayamum. Kenapa? Kampungnya kampung maksiat. Mungkin satu ulama mungkin mengibaratkan adalah kan kalau kita di daerah kita Indonesia ada kampung maksiat, anggarannya adalah di menangaran bilang di Bali dia kan namanya bejemur, dia nang becawat bejemur itu lawakannya itu. Nah, kan ada tanah situ ada, lalu kita orang Islam misalnya ke situ. Nah, kalau melihat kiasan dari kitab ini, makruh kita tuh bodoh di sana. Mandi kelapa karena kampungnya kampung bebas.
kampungnya situ tuh kampung bebas. Nah, kalau mengkiaskan dari kalimat ini tuh, nah, karena yang dimaksud ini adalah kaum-kaum mereka itu maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak itu juga kita mestinya berada di rumah orang-orang tuh gawiannya maksiat aja. Mau kita minum ginjangan udahnya tuh. Makan ginjangan, mandi pun jangan. Kenapa? Karena orang-orang maksiat itu minimal makruh. Artinya bilang makruh itu kita memakai apa? Mudarat kita. Tapi bila orang saleh, apalagi orang saleh itu pemurah, itu kita disunahkan mapan ada udah situ kita pakai, kita coba, kita rasai, kita apa, itu mengambil berkah. Apalagi orang pemurah. Kalau orang pemurah, bila orang pemurah itu memberi makan minum sunat, kita makan minumnya banyak di situ. Karena makanan yang kita minum di tempat orang pemurah itu jadi penerang hati. Tapi bila kita makan minum di tempat orang-orang bakhil, orang-orang pemalar, itu akan merusak hati. Orang-orang kasyaf bisa hilang kasyafnya. Abah Guru Sekumpul pernah sidin diundang orang makan sidin situ. Sudah makan, rupanya Allah Ta'ala membukakan foto, melihat ternyata orang-orang pemalar boleh ke rumah. Nah, sudah contohkan bahari bangang sidin. Artinya apa? Dibuang sidin, dimuakakan sidin. Nah, artinya makan di tempat orang-orang pemalar itu mengadapkan hati. Nah, kita carikan penerang hati, minta banyu, minta amalan supaya hati tarang. Ada ini kadab. Bila kadab itu ngaranya gitu kadab. Bapak ya kalau berjalan ke mana kada tahu tujuh. Iya, jadi kita tuh hidupnya kada tahu dia apa-apa ngaranya gitu kadab. Nah, jadi makruh tadilah. Jadi kalau mulai di sini kita jangan sampai makan minum di tempat orang-orang yang maksiat, karena makruh di sini. Dan 8 perkara yang makruh maka seperti itulah yang tersebut di dalam kitab Tuhfah dan kitab Nikhayah. Dan menambahi Imam Khatib Syarbini di dalam kitab Mughni akan yang 9 itu, yakni telaga yang dihadarkan di dalam sahar bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ampun Rasulullah kada boleh juga karena khususiat bagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Summa qala wallahu taala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi ulamihi wa syarana bi zumrati fid dharain. Amin. Berkata Imam Al-Hafiz Jalaluddin As-Sayyuti rahimahullah, alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadil ladzina astafa wa ba'du. Maka ada seseorang minta kepadaku untuk dikarangkan sebuah risalah pada menyebut sesuatu yang mendatangkan dalam hadis berupa amalan-amalan yang berbentuk zikir dan perbuatan-perbuatan yang menarik bagi rezeki. Nah, jadi mulai bahari juga orang datang ke Tuan Guru itu minta amalan supaya amalan itu menarik rezeki kita tuh supaya rezeki nyaman. Nah, agar amalan-amalan tersebut bisa selalu diamalkan oleh orang yang sempit rezekinya, yang luas rezeki gitu, tak kayu tak lah, dan sulit penghidupannya. Nah, artinya kita berikhtiar rezeki Allah Taala berikan. Kemudian ada orang-orang lagi meminta kepadaku, maka aku kumpulkanlah untuk mereka itu juz ini, dan aku namakan kitabnya namanya Husul Rizqi bi Usul Rizqi, dan aku susunkan kelas 2 pasal. Yang pertama, pada menyebutkan amalan-amalan yang mendatangkan dalam hadis berupa zikir-zikir dan doa-doa. Amalan yang pertama adalah supaya rezeki mudah ya sidin, hendaklah dia pertama memperbanyak membaca la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Bila apanya aja? La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Artinya lepaskan diri, jangan ada kita tuh punya kekuatan, jangan ada punya kita nang harap, jangan ada punya kita nang bisa, serahkan kepada
Allah. Bisi anak serahkan kepada ya Allah, anakku sekolah dia ku serahkan semuanya kepada Engkau, keamanannya, kesehatannya, rezekinya, semua ku serahkan kepada Engkau ya Allah semuanya. Nah, perbanyaklah haula wala quwwata illa billah. Al-Imam Tabrani telah menyebutkan periwayatan hadis daripada Abi Hurairah. Ia berkata, baginda Rasulullah bersabda, man kasurat dzunubuhu falyastaghfirillah wa man abta'a rizquhu falyuksir min qawli la haula wala quwwata illa billah. Barang siapa yang banyak dosa-dosanya, hendaklah ia beristighfar kepada Allah. Barang siapa rezekinya lambat, maka hendaklah dia memperbanyak la haula wala quwwata illa billah. Bila kita rezeki itu pina lambat, pina galai, banyakilah haula wala quwwata illa billah atau istighfar. Karena dalam Al-Qur'an ada yastaghfirillah innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Bila kita rezeki pina sulit, perbanyak istighfar, minta ampun. Berapa kali? Minimal 100 kali. Amalnya kawa seharian itu kita beristighfar 1000. Istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Atau nang terpanjang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Minimal 100 kali sehari. Ya, nang jadi kita rezeki lambat ini dosa kita nang banyak. Nang menghalangi rezeki kita tuduh dosa. Nang melambatkan rezeki kita tuduh dosa. Nah, itu pasal sidin lah pertama. Kuncinya di situ. Yang amalan yang kedua, nah, memperbanyak istighfar. Jadi la haula wala quwwata illa billah. Yang kedua, memperbanyak istighfar. Imam Ahmad, Abu Dawud, Imam Ibnu Majah telah menyebutkan periwayatan hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, baginda Rasulullah bersabda, man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhrajan wa kulli hammin farajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa melazimi membaca istighfar, niscaya Allah akan menjadikan untuknya akan jalan keluar daripada setiap kesempitan dan kelapangan daripada setiap kesedihan, dan Allah akan memberinya rezeki dari tempat dan waktu yang tiada disangka-sangka. Nah, jadi amalan kedua ya tadi baca istighfar minimal 100 tadi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bisa dibuka sehari 100 minimal. Hendak dikredit kah? Bila biar mengaridit itu lambat, kalau rezekinya lambat juga. Pekredit bang. Ya, tergantung banyaknya bacaan. Saya setuju dari tangan kita. Ya tadi amalan tadi kan bagaikan orang bersepeda. Coba orang bersepeda ditinjak. Nah, makin ancak, makin rancak menanjak, maka sampai ke tujuan. Coba menanjaknya gele, tak lambat sampainya. Nah, itu juga rezeki kita tuh. Banyak amalan, salah rezeki laka sampai. Nah, minimal baca istighfar tadi aja sidin. Setiap kita tuh ada kesempitan, pasti ada jalan keluarnya. Lalu natijah daripada ini ayat, artinya setiap kita ini pasti punya kesempitan. Arti kesempitan itu hingga kekurangan duit saat perlu, ya Allah di mana duitnya, di mana jalannya. Ya kalau pasti kita berada nang kaya Pak Sugihnya, apalagi nang kita nang ada Sugihnya lagi nya, pasti ada itu, pasti sempit. Harus makin kenal tuh kenal juga anuannya. Nah jadi yang penting setiap pesantren itu ada jalannya, tang ada aja, nang apa-apa ada tangnya. Nah itu terjadi apabila kita perbanyak istighfar. Apabila membacanya ajar, apabila kawat, bila biang kau pokoknya dalam 24 jam itu baca istighfar minimal 100 kali. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Punya apanya aja kita baca istighfar. Apanya kah istighfar? Astagfirullah. Maknanya istighfar itu ya Allah aku salah, katanya. Ya Allah aku salah, aku ampun, aku berdosa ya Allah.
Aku taubat ya Allah. Maknanya sambil membaca doa, astagfirullah sampai titik banyu mata. Bila titik banyu mata jangan dibuang, pusut semua moha kita. Banyu titik banyu mata istighfar itu, sapu akan kamu. Nah maka moha kita itu tidak akan disentuh oleh api neraka apabila disentuh air mata dan kita istighfar kepada Allah. Bila hakun kayak itu tuh bercahaya moha pian. Bercahaya biar hiraka bercahaya daripada putih kadap. Ngelawan yang kadap udah kelihatan. Nang bagus tuh putih, pulang bercahaya. Oh, nah itu dicari. Jadi istighfar sampai nangis kepada Allah. Di mana kawan? Sambil berjalan kah, sambil di rumah kah. Pokoknya setiap saat kita tuh ingat dosa istighfar kepada Allah supaya rezeki itu nyaman datangnya. Artinya setiap ada perlu ada jalannya. Kita lama telepon nenek, adakah duit ini nenek? Nah ya Allah, duit pulang anakku nih. Gimana jalannya? Mandek pikirkan. Ada aja tuh jalannya. Barang ibu hutang aja kan dulu. Ada nah kalau mau hutangi ya kalau coba ada dana kalau mau hutangi apa berhutang kan boleh ada boleh aja Al-Quran kan bolehkan mengizinkan asal dibayari. Bila kita katakan bayari anak bayari kan punya dibayari. Nah jangan berniat kadang membayari kayak gitu. Jadi istighfar artinya ada jalan keluarnya. Jadi dari ayat ini pasti setiap kita itu punya kesempitan. Dengan istighfar Allah memberikan jalan keluarnya. Dan jalan keluarnya itu nang kita kadang menyangka. Nang kita kadang menyangka tak ada datangnya. Nah terakhir yang ketiga membaca surah Al-Waqiah setiap malam di sini. Nah, bila kadang malam dasar Al-Imam Abu Ubaid dalam kitab Fadailul Quran, Al-Imam Haris Ibnu Abi Usamah dan Imam Abu Ya'la dalam kitab Musnad mereka berdua, dan Imam Ibnu Murdiyah dalam kitab tafsirnya, dan Imam Baihaqi dalam kitab Syu'abul Iman, mereka semua telah menyebutkan periwayatan hadis daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, aku telah mendengar Rasulullah bersabda, man qara'a surah Waqiah fi kulli lailatin lam tusibhu faqatun. Barang siapa membaca surah Waqiah setiap malam, niscaya kefakiran tidak akan menimpanya. Nah, supaya jangan fakir, bacalah Waqiah setiap malam. Insya Allah kita keluar dari kefakiran itu dan kadang akan singgah lawan kita. Bahkan dalam riwayat Imam Murdawiyah menyebutkan periwayatan hadis daripada Anas radhiyallahu anhu daripada baginda Rasulullah SAW, suratul Waqiah suratul ghina faqruha wa 'allimuha auladakum. Surah Waqiah adalah surah kesugihan, kekayaan. Maka bacalah surah itu dan ajarkanlah surah itu kepada anak-anak kalian. Kayak paham nama jadi anak, kita jangan baca lagi. Kita dulu baca Waqiah. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Barangkali siapa kita lancarkan? Ya lancar capek baca. Pokoknya dalam sehari semalam itu jangan kada baca Waqiah supaya rezeki lancar. Itu aja amalannya dah. 3 amalannya ya Allah. Pertama tadi la haula wala quwwata illa billah. Yang kedua istighfar, yang ketiga membaca surah Waqiah. Baca surah Waqiah, doanya ada di situ. Nah, minta kepada Allah bila mengamalkan itu, insya Allah kada akan menghinggapi oleh kefakiran. Artinya juga kita tuh kada bertahap fakir kayak itu, nah kehanakan kayak itu, apalagi nak kawin atau nah hanya kawin. Amalkan itu insya Allah kamu sugih gini kawin. Itu nah sudah kawin ipang aja baca juga kalau dapat minantan sugih. Barang gimana kah itu rahasia Allah. Pokoknya amalkan surah Waqiah. Arti mengamalkan itu kada berlebihan, baca terus. Maksud baca terus itu bukan kada habis baca.
Bila sampai habis lagi, maksudnya bila dalam sehari semalam itu adalah dibaca mbah asarkah, mbah maghribkah, imbah isyakah, itu adalah. Nah, barang aja yang penting ada dibaca. Summa qala, amalan yang keempat, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Adakah nang ditakonakan? Isim-is kada ada masuk. Bila kada ada, wallahu alam. Kada adalah ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, memudahkan rezeki kita, meluaskan rezeki yang halal lagi banyak lagi berkah di dalam taat amal ibadah, hidup beriman mati beriman, digabungkan bersama para aulia Allah dunia dan akhirat. Wa ala hadzina sallallahu alaihi Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا طالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها ولنا ولدنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يمينا هذا إلى يوم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها ولنا ولدنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. الله سلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا هذا إلى يوم القيامة. مولانا يا مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع أنا مولانا يا مولانا يا سميع دعانا
أحيانا أو دهر هنانا لا نرجو منجاة مولانا في رجواك مولانا أشهرنا الأجبانا فامنن يا مولانا بفضلك لا تنسانا إلهي واحمي حمانا ودمر من عادانا جد فضلا وإحسانا وأرنانا رب اسمع شكوانا وأجب رب دعانا جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا مولانا يا مولانا يا سميع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا رفعنا بما علمتنا بعدد ينفعنا وزدنا علما رزقنا فمن استغفر على كل شيء قدير سبحانك وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم ارفعنا ما علمنا بعلم وعنا زدنا علما رزقنا تقبل بغير وحسن خاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين.